Shwmae Mark, ti'n iawn? Shwmae? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Na gweud 'thai, fi'n gweld bod y llun ar ar dy grys ti di yn barod. Pwy yw'r Twm Sbaen 'ma te? O, Twm yn löwr o Rhos, jyst fyny'r ffordd 'ma. Ddaru o ddechrau lawr y pwll yn 14 oed, dod o deulu glofaol fel lot o'r ardal yna. Ie. Y rheswm 'dan ni'n 'i gofio fo wrth gwrs ydi o'dd o'n un o'r chydig o'r gogledd ath i gwffio yn rhyfel cartref Sbaen. Ie. Yym deud wrth 'i rieni bod o'n mynd i Fae Colwyn am y penwythnos. Sy'n sy'n yy 'dan ni gyd 'di bod ar benwythnos o fel 'na yndyfe? Nath o fynd drwy Llundan, drwy Paris, trio croesi'r yy Pyrenees, ca'l 'i droi nôl, a wedyn yy gorffen fyny yn mynd o Marseille wedyn ar long yn llawn o arfa i'r gwrth-ffasgwyr. Ie. A cyrradd Barcelona. Ac o fan'na ath o i gwffio ar ran y Gweriniaethwyr. Reit. Ac am faint o amser o'dd e yna te? Ath o yn 29 oed. Ie. Yn 1937. Ie. A mi oedd o yna tan 1940 i gyd, ymhell ar ôl i'r Rhyfel Cartre orffen wrth gwrs. Ie, ie. Yym ond... Felly penwythnos itha hir te felly. O'dd o'n benwythnos hir, hunllefus iawn a bod yn onest. Dwi... 'Dan ni'n gallu chwerthin rŵan ond wrth gwrs o'dd o'dd gafodd o brofiade erchyll ca'l 'i saethu, ca'l 'i anafu'n eitha drwg ar y ffrynt. Ie. A ca'l 'i ddal. Gafodd o 'i yym ddedfrydu i farwolaeth dwywaith. Be ddigwyddodd yn y pen draw ar ôl i'r rhyfel ddod i ben, o'dd Franco wedi ennill, o'dd o'n gweld cyfle i neud dipyn o bres allan o'r carcharorion 'ma, a mi nath o werthu y carcharorion yn ôl. A mi gafodd Twm Sbaen 'i ddisgrifio fel a most expensive prisoner, yym 'chos oedden nhw eisiau 2 filiwn o bunnoedd amdano fo. Ma' 'na sôn, sgynna i ddim clem os 'di o'n wir, ma' talu efo sebon wnaethon nhw, 'chos oedd o'n rhyfel erbyn hynny wrth gwrs, a o'dd pres yn brin. Ie. Dwi'm yn siŵr os 'di o'n wir, ond ma'n Ie. mae'n un o'r straeon dirifedi sy 'na am am y cyfnod yna. Mae'n gymeriad ma'r ma' ma' Rhos yn ymfalchïo ynddo fe. O'dd genno fo weledigaeth leol ond nath o hefyd weith- 'i weithredu o ar lefel rhyngwladol a o'dd hwnna'n bwysig iawn dwi me'wl. A rwbeth prin iawn hefyd. Ie ie o'dd o'n ddewr iawn i fynd. Sa'm lot o bobol sy'n gallu deud bo' nw 'di mynd i gwffio ar 'u liwt 'u hunan yym a a dwi me'wl bo' pobol y Rhos yn falch ohono fo dwi me'wl dyle bo' pobol Cymru'n falch iawn ohono fo hefyd.